a welcoming community of people make the Okavango Delta a must-visit location in Botswana. The Okavango Delta's incredible ecosystems is why we should document Botswana. Studio 24, film and design. Well, thank you for staying with us. We're drawing towards the end of this session at 2 o'clock on the dot. That's where I leave you. But before we part ways, drones have rapidly become a very transformative technology in various industries, actually even a wider the spectrum of industries as we go along. Agriculture is no exception. The ability to capture real-time data from the sky has opened up opportunities to increase productivity in agriculture, but then also reduce costs and minimize the environmental impact that is often realized in agriculture. However, despite their growing adoption, there is limited understanding of the specific ways in which they can optimize agricultural practices. So this afternoon, we delve into that. We dwell more on the role of drones, the potential, the wider potential, and the challenges therein as well, and how they can be integrated into existing agricultural practices. We're hoping to maximize the outcome and benefits. So to unpack this, Drone Technology Center Marketing Manager, Mr. Mojwadi Tsietso, joins us here in studio. Good afternoon, Mojwadi. How are you? And thank you for coming through. Thank you so much. Right. So, why are you drone agriculture? I mean, are similar like Rona Hela as Drone Technology Center, salary simulates the operation ya drones, mostly it's on a drone is in agriculture 2021. We have gone to partner with the institution in SETSWANA used in order to facilitate kind of simulate operation ya the assembling and also the testing as on a drone. But honestly speaking, tiriso ya di-drone mo lehatsheng la Botswana e santse e le ko tasenyana as compared to mo mahatsheng a mangwe a tshwana bo China. I mean, mahatshe a tshwana bo China, you go there almost everywhere go dirisiwa di-drone. But rona re santse re le Batswana o ka re santse re sale se ko morago. That is why ha moragonyana le ke ne ke tlhalositse gore gongwe ke yone kgang ya gore ga re ise re nne le kitso e tseneletseng ya yone reasonable menontsane ja fertilizers re na le di-drone tse e leng gore re ka di dirisa gape bo go disa kana gona go patrolela mo masimong a rena yo ke itse gore thata go na le bogodimo go godimo ja di-solar panel. You can use drones gona go patrola yo sediba ha e leng gore go na le di-solar panel. Re na le di-drone tse e leng gore gape di dirisiwa go gasa dipeo di tshwana peo ya lucerne. I mean, wa go ithela le gore motho o lema bo 30 hectares of lucerne, and lucerne ga e jwalo ka dilai e jwala o gasa hela. So those are some of the uses tse e leng gore o ka di dirisa o dirisa one maranyana di-drone. Okay. Ha re bua re tla re tokahatsa temothuo ha re bua ka sekgwa re ka bitsa re precision agriculture ka gore go ka tswa re bua gore temothuo e leng gore e nepahetse tlhalosa gone gore go nepagala ga tiriso ya di-drone go na le tiriso e nngwe ya letsogo kana se sengwe gape e tokahatsa go nepagala ga tiro ya temothuo jang. Look, the drone go tswentsweng hela tsone ke dio tse e leng gore ke di diriswa tse e leng gore di na le automation. You can automate a drone mo e leng gore e kgona re betsa mo sa elaole
ebile gape ga o thokana le gore go bo le mo tshimong gore o kgona go dirisa drone as compared to other methods tse e leng gore tshwanetse re bo le mo tshimong full time go dirisa boom sprayer tshwanetse re bo le mo trackereng e go expose to malwetse a e leng gore a ka taka ka tsone ditšhefiala drone just send it to your farm and then e be go ira la tiro even ke kile ka tlhalosa ka yona kganya bo di gore o ka disa ka yone o ka sosa dinonyane ka yone you don't have to be mo tshimong it can just go autonomously hela ile kong yana wena o le kwa lapeng as long as we itse so sirang kana tota le kganye tona ke gone gore o bo itse gore sente ha o isa gone go isa nteng we rang sente le gone gore a mme wa letelwa gore o bo ira so sirang that is why go le botlhokwa gore before you buy a drone netefatsa gore o na le botsipa kana thute go erileng ye go letang gore o bo kgona go dirisa tsone di drone ke batla re tsana gone go ebile ha re tsana mo tirisong e na le boikarabelo ya di drone ka gore ke itse gore melawana e teng mo lehatsheng leno se go le bogolo ya go kwadisa gongwe ha o gakolla gone gore gone mme ha o eletsa kana o setse o simolotsa go dirisa drone gakollo gore o gatele molao sentle mo lehatsheng leno ke eng mo nakong ya gompieno go reka drone mo lehatsheng la Botswana go motho mo le mo ka reka drone mo lehatsheng la Botswana mme se se botlhokwa thata ke gona gore drone ya gago morago ga gore o e reke o tshwanetse re bo kgona gore o bo e registera le ba Civil Aviation Authority of Botswana ke bone ba e leng gore ba dira melao e yotlhe ya tiriso ya di drone e le nngwe tsela ya gore re babalele badirisi le ba e leng gore ba amiwa ke yone tiriso ya di drone I mean di drone di kgona go dirisiwa di dirisa siamang mme yanong go tshwanetse gore e be go na le melao e leng gore e regulate yone tiriso ya tsone di drone tse gore re netefatse gore ka di dirisiwang ka teng ke ka go siameng ka teng so whatever se e leng gore o batla gore o bo se dira after o reka drone ya gago make sure gore o ikgolaganya le bone ba CAAB Civil Aviation Authority of Botswana ke bona ba ka go tlhalotsang sengwe le sengwe gore o dirisa drone ya gago yang ha kae ga go iragala yang o tsana mo go yone le ha o ka tsana ka boripana hela ka gore ga go motho tla re a ke re ke drone ya me gone mme tlabe ya mao kana molao o sireletsa eng ha o laola yana molao o sireletsa eng kana go le gantsi ha molao re o tlhoma wa beile go thusa kana go sireletsa tshwanelo nngwe drone motho ha ka botsa wena o ka re gongwe molao o latetse go sireletsa eng tota hela kana drone ke so se leng gore se fofa se heta se ralla ha se sa tshwanang go ralla teng mo e leng gore ke tabo ke fofa gongwe ke le mo block 6 ke batla go fofela ke ya go checka whatever le saka la mele le go block 8 mo tsaba ro komela ke heta ke o komela di jarata tsa rona mo tsileng mo e leng gore ke gone mo e leng gore melao e dirilweng ya Civil Aviation e sireletsa tsone ditiragalo tsa go nna yalo mo e leng gore re sireletsa gore ra go letella gore mme e senna ke ra gore ba go letella gore o fofise drone ya gago mme gape o e fofisa o itse gore go na le ba o tshwantseng gore o ba baballe le wena o ipaballe emma ke gone mo go teng yone safe use of drones ono bua ka ha kgatelo pele mo tlhabologong ya rona re le tshaba kana re le itsholelo go nolohatsa go dirisa di drone bua ka tshwaragano le ba abused mo go kana go ageng a re tsene gone go gore re gatetse pele go le kae ha re bua ka tlhabologo ya go nolohatsa tiriso e re bonang ena le mosola yana look mo nakong ya gompieno di drone la na ke ne ke tlhalositse go nteng ke di diriswa tse leng gore di santse di le disha mo Botswana mme ke ne ke tlhalositse gone go nteng gore re sala re simolotse yone go dira ka di drone ka ngwaga wa 2021 mme ina re moragonyana ra simola ra itsholaganya le bone ba Botswana University of International Science and Technology le maikeelo magolo le gona gore re batla gore be re simolla go tisa di drone go tsweng hela ko yone shell kana ko di simollang teng until yaanong re drone ya gago is ready for flight go dira yalo le gona go netefatsa gore batho ba e leng gore ba interested mo go diriseng di drone ba ka kgona go lemoga gore drone e dirwa yana e testiwa yana go iteleng yaanong re drone ya gago is safe for flying ke nngwe ya go leka go thama mebereko le go netefatsa gore ga re tse dilo hela konte ka lahatsi leno le rona re kgona go itirela I mean assembling a drone is very easy okay go easy but it's very precise you need to know what you are doing otherwise kana ya fofa so ha go ka nna le phoso go sina go ya assemble o se itse se irang ke gona gore khantela ne be wala mo mahatsheng a batho kana e wala le mo manting a sa tshwana gore e be wala mo go so ke one maikelo a rona gore re simolle go dira di drone tse leng gore re ta ipela ka tsone re le lahatsi la Botswana
Okay, ka tla re tsaranyala nya diotse ka gore mo ngwageng ono wa 2024 le moragonyana hale ka 2023 re utlwa melaetsa e mentsi ebile tota ntse ya oketsega le kang go rotloetsa Motswana go tsena mo temothuong ka go harologana ga yone ebile re bona le mananeo a emang nokeng maiteko a Motswana ka botemolo tota bothuo tota le ona ntse go ntse go oketsega go ha re bua go le gantsi re batla gore re na le go ka nametsega ka dijo gore di teng food security le tse dingwe mme ano ha re bua ka the increased agricultural activity ya Botswana be re bua ka yaanong ka di-drone gone o dinyana nya o reng gore go botlhoka go le ka lenyalo le gore le diragale lone mme lenyalo le la temothuo le maranyane le re isa kae re ntse re le ha re leng teng re le ka go gola di dintsi go Motswana ya ka o setse o tlhalositse gone gore re le ka gore be re thabolla temothuo mme ebile re batho re be re dira fashionable kana go tsentsweng hela ne ra o bua ka bo dikgang tsa bo temothuo e be re akanya gore ke dikgang tsa batsadi tse leng gore go a diegiwa ko morakeng re tare le gona ba se ba ritarile mme yaanong malatsi a tiriso ya maranyane e itsile ke yone tiro e leng gore e dira gore yaanong banana le bone bo ba nna interested mo go simololeng temothuo ba lemoga gore okay go dira temothuo yaanong a sa tlhole le tiro epe e bokete tiriso ya maranyana a sešwa le tsone di-drone di le mo teng di thofofatsa yone tiro e leng gore e teng ko masimong e teng ko morakeng e teng mo temothuong I mean tiriso ya di-drone like ke ne ke buile morago ale bontsi ya tsone ke automatic o tobetsa button hela so ebe se taboga mo famong o tobetsa button so ebe se no setsa se irrigate go famong ya gago o taboga o checka di kgomo tsa go di hakae ke yone maikeelelo a eleng gore di-drone di a tsisa mo Botswana re leka gore re dire gore tiro ya temothuo e nne motho gore mongwe le mongwe a kgone gore a baya ko masimong a itse gore ke ya go boa kwa ke ntse setako sa mesele se sweu ke ya go boa kwa iPhone ya me sa thibega sa ragwa ke kgomo ke yone maikeelelo a rona matona a tiriso ya yone marenyane ke nyalano e leng gore ga kwa e kgaoganya e teng e ta goroga ultimately re ta ipona le rona re le kgakala ka tiriso ya marenyane ko masimong ko merakeng. Okay, o buile ntlha ya botlhokwa kgantela o bua ka go tlhoka kitso kana go tlhoka thuto ka ga one mosola mme gape le one tiriso ha o gakolola gore gone mme go ka dirwa go le kae gore re tle re hele re tsa tiriso ya di-drone e se sepe e le metsi hela so se re se tlwaetseng go ka dirwa go le kae go hone o bua ntlha e botlhokwa ya thuto kana le kitso go anamisiwa tota hela maranyane a sešwa ke itumelela gone gore maranyane ke so se e leng gore banana ba rata thata ebile ha o bua ka maranyane ha o bua ka so se sešwa ba se bona hela ba nna interested o itse gore na re mo kemo so ke yone tiro e leng gore ra e lebogela thata re le banana tota ebile re le barekisi re le badiri ka one maranyane a di-drone mme hela se ke batlang go se gatelela ke gore go botlhokwa thata gore o bona le kitso ya di-drone e tseneletseng of course mongwe le mongwe drone o tsa 10 minutes o se itse go e fly mme yaanong gore o bo itse go e fly safely go tsaya nako ke so se e leng gore o tshwanetse gore se ithute o tsena go se tlhaloganye thata ka gore ha drone e wang teng ga gonne go nte e go a senyega mme yaanong o tshwanetse gore o bo le mo seemong sa gore o itse gore ha drone e riana iraeng ke sone se e leng gore re tlhokana le support not only from the private sector le gone go tswengela mo government I mean banana ka bontsi ba bata gore bo ba tsena mo go tsene dilo mathata a tenyano ke gone gore ga re le ka nne re semeno so gongwe la re ka simolla re le government ra simolla gore e be re tsa one mananeo a eleng gore a ka tsenya banana mo gone go ithuta ka tsone di-drone yalo go ka thama mebereko I mean go na le drone tsa bo agriculture go na le drone tsa manyalo go na le drone tse di harologaneng security and all those things so ha banana ba ntse ba ithuta di-drone yana ba ka simolola le bone yanong ba bona gore mme ha ke rekile drone nka tsena ha ke rekile drone nka tsena bona se maaba ke nako se se re heletseng ke nako gantse ga di ke tsa hela re tla tswa re ntse re di anywa le mo go lona ba itsanang mo go tsone ke tla ke go lebogerra ke a leboga thata ke lebogela re mo jwa ditsietso a tswa ko Drone Technology Center ele mapatsi wa yone ona maranyane a drone technology me a gatella bo mosola ba tiriso ya maranyane a drone mo temothuong a bua gore nako tota ke yone ha re lebile go godisa temothuo go kgona go jesa Botswana le mahatsha a mangwe mme gone maranyane a
a drone mosolo a teng o bonala ha kae dikgang tse ke di tshwereng di be di betse gone ha ke digala ke rialo motho a gaetso ke re tla ke sutele yalo kaelo sa bone le gore ka nako ya bobedi ene o tla ba go tsaya mo karolwaneng hela e bidiwang gote in context so la o ikanye rona